Пицундатәи ауахәамаҿы имҩаԥысуа аорӷантә музыка концертқәа атәылаҿы зегь реиҳа ауаа зҭаауа акультуратә усмҩаԥгатәқәа ируакуп. Есышықәса афестиваль еиднакылоит еицырдыруа анагӡаҩцәеи аорӷантә музыка бзиа избо ауааи. Иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы афестиваль Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҿы ашьаҭа рӷәӷәеит. Есышықәса уи аҳәаақәа еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Сынтәа Урыстәыла, Австриа, Белоруссиа, Иапониа рҟынтәи анагӡаҩцәа ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылоит. Маргарита Ескина аорӷанрҳәаҩуп. Лара раԥхьаӡа акәны афестиваль лхы алалырхәуеит. Лажәақәа рыла, афестиваль Аԥсны мацара акәымкәа, Урыстәылеи Мрагыларатәи Европатәи арегионқәа зегьы рзы хҭыс дууп. Я органистка и клавесинистка из Петербурга, но училась вместе с вашим замечательным органистом Лукой Гаделия в Москве. Мы учились у одного профессора, Александра Владимировича Фисейского, и с тех пор дружим и как люди, и как коллеги. И я очень рада, да, первый раз я на вашем фестивале замечательном, но много лет мне назад довелось поиграть на вашем замечательном инструменте. Был просто отдельный концерт. И, конечно, он запомнился, и он впечатляет, и потрясающие стены храма, и сам орган замечательный. У нас в России не так много таких превосходных инструментов. И я была очень рада, когда получила приглашение на этот фестиваль. Афестиваль аҭоурых раԥхьатәи ахәаԥшраан иубо аҵкыс акырӡа еиҳауп. Уажәтәи афестиваль 1977 шықәсазы иаԥҵаз, еицырдыруа Урыстәылатәи аорӷанрҳәаҩ Леонид Ройзман иаԥшьгарала имҩаԥысуаз аорӷантә музыказы жәларбжьаратәи афестиваль ашьҭахьтәи афестиваль ауп. Ройзман инапхгарала афестиваль мҩаԥысуан Пицундатәи аныхабааҿы, аорӷан анышьақәдыргыла ашьҭахь, 1992 шықәсанӡа. Афестиваль аорӷан хәылԥазқәа Пицунда ҿыц аԥсҭазаара иоуеит Аԥсны жәлар рартистка Марина Шамԥҳа илыбзоураны. Раԥхьатәи аԥсуа орӷанрҳәаҩ лоуп 2014 шықәсазы ҩаԥхьа афестиваль амҩаԥгара хацзыркыз. Сплюсовать все годы во время советской власти, то это 30-й фестиваль, так, 10-й юбилейный. Программа очень разнообразная, очень насыщенная, очень большое количество органистов съехалось. То есть у нас такой калейдоскоп школ органных, направлений, городов. И, естественно, они все подготовили абсолютно разные программы в разных стилях, в разных направлениях. Кто-то импровизирует, кто-то играет классические сочинения Баха, Генделя, Вивальди. У кого-то интересные программы с саксофоном, с альтом, с голосом. То есть и ансамбли будут представлены. Аконцерт иаҭааз амузыка абзиабаҩцәа дыршанхеит афестиваль зҽалазырхәыз аҟазацәа зегьы. Дара инарыгӡеит мраҭашәаратәи, Европатәи, Урыстәылеи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Ақәгылара ахәаԥшцәа напеинҟьарала ирыдыркылон. Первый раз вживую слышала и видела орган. Я, конечно, в восторге. И тут такой звук превосходный, что внутри всё кипит, эмоции огромнейшие. Потрясающе. Просто сидел, всё бурлило, всё это самое, как бы очень так насыщенно. Звук вот это гуляет, всё это самое, всё, ну, непередаваемо вообще. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны цәыббра 10 инаркны 14-нӡа Пицундатәи аныхабаа аҟны есыҽны имҩаԥыслоит ҩба-ҩба концерт, асааҭ 17-и 20 рзы. Ихыркәшахоит афестиваль агала-концерт ду ала. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра.